Jotano haine hai phung kaham jara chini jorani sno nai tongai takuk te bukuk chungno nge chung thanglai sal kisa sekang chini takuk bidamoni ni chung parawa chung thanglai mani tini bini duku kosto no nugoi chini tiprasa khaganang maya ganang rok kwbangma chini takuk bidamoni mol somno je borongni je yak chuksa ba je borongni mansa tini chini takuk bidamoni mol somno chuba horlaika nge chung tini o takuk chong je chuba laimani chini takuk bidamoni mol somno chung yaphari nai je bini bono chung lukurok chuba mani ingke yang ang mangflitisan koinai chini takuk bidamoni ni phasing phes khaina bagai ingke bo ingke chini takuk bidamoni mol som chung bini nukhungo no thangai chung jeta video coverage khaino rokno phunuk laimani ingke kwbangma lukurok bini kamini jung jalno goi bini nukhung rokno no goi ba bini kok rokno khnaoi baksa khakam laijaka tam hingke asuk khakjalo asuk kunawa tongoi dini amhai tripura idol season 2 o audition do phema nuklai belaino khakam laijaka chini tripura sorok baksa hingke ba tam sasinai nogo tonglai kuno saimiya ba kuno siyaoi haino comment back hamya silaika bini bagai ang obon koinai jara comment back khaine rokno bo norok siyaoi saimiyaoi norok haino comment rok da khaledi puila bini background rok sine legari aboni yaglo norok joto kisu comment khaine khaya nge chung yang chini takuk bidamoni mol sombai chung salai no bo bahaike bini kamini tini o khumulungo sokpai kha bahaike bo tini miya horo sokpai kha chung bini khuktini silai no puila takuk bidamoni sagari do nung miya asuk hor jorawa nung bahaike khumulungo sokpai kha Amia pung simino sajak anda doyang no samani bo pungo jorak man yani bagai bo sariga no kono mate napaika 9 tarik ani taisa golaraun tomori khanama bai bo kha khawasawi ano ani kono khawasawi napaika ta sariga ko je takuk nini o doyal mol somna bobu chini video no goino khakham jagai nung bai keringai mi ya nani kamio to net do bu maya kolong khaina bu heda ke chini video no goi to asuk o jaga ni simi thangai no na hari phagya na ke nung asuk o jaga ni simi bono na hari phagya kamio thangai tai no kwbang ma lukurok je borong yak chuksak chuba laikha nung borong ni bagai ketamo kok kesano musuk jarnon subai tongnai rok hambai jotono no ani khani pipeline ya jotono hambai maro lokorom no norni hamjakma pipeline ya no rei tongmani bagai stay chuba mani bagai ang norok no ani khukbai no hambai risine tei hambai rejakna renani ang kunu phana chukia norok saimani tongo bo haike norok ano chubai tongma bai tini golarau ni bagai resapna bagai bukha basa fikha norma belai belek na hambai omhai kheno chugia borok no buskang kalaijak man khangke obhaino chubanani norok no belai belai na hambai ano panramani bagai obai kheno chubai tongkhe sini dofa tei kisale ungnai hinino bakhasong na khara ke belai belai hambai norok no pipeline hambai tei hambai rui hambai sirbai mali norok no ke atsa tabuk nini tega suppok jara comment no ini kamini ngi khorcha borong no askano comment hamya sikya buni kamini borok ya ni jini kamini borok sino tini comment hamya sikya nung bini bagai ketamo kok kesana muso hambai singma bagai no actually bono sana mo jumani ke bo hai actually sini parastikon sa tabuk jora gari hawai maya ko ordek jora kuno lama se gari gari hamnale bat cycle hamna simaya bono sana mo jungo je dino जों कक सालायमनो खनावै खूब जाजागलिया खना bo tangai sini para ang to sarai asu saimiya 50 about hino bokhaw tongka abe buisawo bura buri rok 70 80 বছর কাখার para kami khamani haifano tabuk jora sorkarni kuno facility kaham simaya parani borok जों nota जों poribo same buini mojuri no kurmaklai sini parawo emne government do chakri khlainai si koroi सरकार साइमिया ता इनके अबरक न खा खामै आं जरामान फ्र कक सामासे
tei khoro borok khoroksa sajagya tongo keba kok salai sakha comment khlaikha nirokni parao karan musung marokle tamo abo nung wansung naike naigadi abo sorkar nono saiman muda vote gana abo mangno tam sanai vote gana mangno kok kaham vote pai kangke kere abo sanatang ke abo karen tongo hobi samia keri bohni samia sin paro permanently je department of khayako buduk bai tamne pala simi tongo tabok jora মানে শুধু পালাবাই বুডুক সিমি সিংজা কোনো লাইন থেপাই রিয়াতা line thepai riyako aw musungke hook line homa hai sairasine non barani boro no khai use kayota গামিনি বড় ওখানে খাইছিগলাই সিমি ইউজ খাইকাতা কিসা angke koyekdin sekang je koyekdin sekang solar pump hanei sok paika abo tabok use kaimang tongkhangke sa school ogya nei bo off khlai tongno tabok abo no use khlaiya je current je tabo masing jora wati rak phaiya nei jeng hook line khaino use khlaiya tabuk tabuk to buskang ni shala watei jora na tomung no watei bang khangke noni o kami o thang yang bai yang thang laina ni to kuno lama sekerei tui tor khangke bahke parong laini nalo acharai rok bang ma pornai rok tong abo no kaisa sana musungpika je sekango pool ni kok tongmani tau jora kuno action yako khoroksa sar dm pai nei theke do tawok jora inquiry rok khaipiya ko nai simi thangja bo khlainai ni samani taw jora kuno action yako nge tabok samphar sampai tonga se wati jora an parani serai rok kwbangma tai se parawo school thangnai tong ke aro thangnai rok ni bagai kuno wana jagnai kri haisi tonglai nge borok o sekang singapura no serai rok thanglai mandugo hasal ma khai himuinai wati jora le tei thangma gala pora ma ba thangnai abosi wati jora kuno phainani lama si kerei bana kreiba serai bai ge ti parnai babo amhai ban hai the jak mane wati somoy anke sorne de soria de kuno guarantee kare kosok goi thangai ma sabai thangai ma ota ha ekhe to kaham haifano mane tongnai nei songi miya bo ke khana bini je kamini jingjalong na tui ke tei kwbangma lukurok amhakene bini kamini je kok rong no khna lai chini lukurok kwbangma chuba laika bono ke chungbu amhakene je buskangni salni je bini golaraun rsamnani bagai bo dini khumulungwa phaisa paika bini darani ba bini nin dara daklai bini darani je barawo miya hora phaisa paika ke chungobon koinai jara chini joranius nai tongnai takuk tai bukuk chongno norok chini takuk bidani kami rokno norok nukhna bini kami belaino jingjal tei nungnani kuno tei kerei lama himnani kuno lama kerei cycle bicycle thangnani pani si asaken lama hamya ke norok tui rok ke bomahai rok ke a jaga suk tui jingjal bahai rok ke tui rok nanglai tei ningmani gangke age je o ban thaimani a tolabo kuat tolong ni tam thanai au haibo kuat tongdo aron ningmani no abo lama kre hinai abo theka forest ni hisabe ke tabo ke ti ningmani kaisa ayang parani kona digi kaisa kuat tongdo ring kuat de nai kotor jat e abo hai tongo ke aroni no sing ke abo kuno tui rok was rok himya na abo was khai khabai me able bodoma khawi mai abo machine bai de domgol homani abo hai rok paisa to hoinai bosoro paisa abdei rok was khai oda abo je ta tangai mani busu bos sorong khna abo tangai seng to asaya ko ase kho asaya khong na asa gede abo jetu ang warsuma te nge je CPIM ni amol rogo khana abo abo haita gasu jug juga jagan tui nanglai phai na
wati समय ke ring war Hmm. tolao kepala kaisa tongdo abati ha habo ke aporo ke nung mayarok ngota okay ke noni kami ni simi je yang kila rok fainani ke je puru wati jara rok ke to gari kol khaiban thanglak je o lamani অবস্থা নগই asike jungzal noni yang to hana chini titi edisini CM Sarpurno Chandra bo bini kami bo ayang no phiaba bini kami jera toi tini asike no develop ungja tamni bagai bini kami layei ba bini kami parangai ke tamni bagai develop ro unya na tamu wan sum nang bono kita masasnai sini para rogo botak je CM mani jung nukha bini kami ni jeta lama rok pura pakar jak aw ge aboni yakolo ke tamni bagai lama hamiang kana abono sana musung mani ke jetabo jeto CM mani rogo baisa khaya ko na ang nuya kota phai mani sini para ro phai nai lama base khamya tui base osubida phai visit phai ko angke hamya komentar na musung ya ekhano ang sana musung mani ke sar CM je TDADC o tifang tongnai ei BJP ni kwbangma kotor tongnai samkhlai tongnai rokno hingke chini parao waisa sik painai niji khut mogol bai nijeni sak paithang nijeni yakung bai himui waisa sik visit khaifaidi ang omono request norok bo saimanai কিন্তু সালসা সারাপসাসে जों जुग जुग बसर बसर आरनि पारानि बररक अबाय केन कष्ट अंगै जिनजाल तंगै दंगो के नरक बो वाइससक नरकनि कक नारक मानो खलायै विजिट खायखायदि जों बो नरकनो आसावै बुइतो खलायबै न सापर्ट खलायो अंक्लक हिमो सिनि बुइतोनो tamsanai dhoka taradi namahai waisa sini parago khai biziro khaidi abo koina musungota ini kokosar mantana ge tabuk nung bo jaga or jong rangseng man ingke khumlung degree college degree college sa bo semo thatsemo parsem na ge jeta tabuk nini o jaga degree college rung sungna ko bang matong nini sak chalai ba nini dol baya brok nung boran ke tamo kokosar musung nini baskang ni je kolarao no nung resam na thang tong resam matui ang koina musungo ani kubangma friends songno ni kolarao ni bagai ano support khaidi logerdi saisun do kun jaga no sogai maya an bangi loge sanan rokno ang je khlaimano jajagi angai ta tongbaidi ang je sama next ni bagai kolarao ni bagai ano support khaidi logerdi obahaino ano phanda dini support khaidi ne ang sana musungota ge o jaga tai kisi sa kok belai no muni kothok do hinjanai ba belai no khakam janai de hinjanai nung ba jeta o jaga college of friend kulus tongnai rok gobang mano tongo borok saimeya jeta nini kamini jingjal rok no ba nini nukungni jingjal rok no borok saimeya nung orok rung srungi tongma jara rogo nung borok bai asa kana friend kulus ka tongo ba nini o je nini chehara rok bai nini jeta kamini porbes rok ba nini nukungni porbes rok om hengnai ni borok wanso gya phiaba chini video no nugoi gobangma je o jaga rung srungi tongnai rok jongno comment khaika off hona chini rung college pori tongnai borok takhukchi bini kami jingjal aske nugoi jong dukhun angka hnai gobangma o jaga nini je sakchalai je dolbaya rok jongno comment khaika nung ke borok no kok rong to share rok khir khai college tham rong ni kamini jingjal kamini jingjal no share khainani ase share to khai ya hino plus tonglai oda sakani kok mo sing sawi bising kok no hiwi tauni ke ani parani jingjal no tiwi borok no sawi borok no bo pressure tongna mo songjaya aboni bagai sajaya da ke jeng to je lukurok chuba hormani chini takuk bidamoni no jeng tabuk bono riri sinai
जों बेसि तो गोबां माया बेसि खाय 650 रुपिस जों मानखा ओंखाय जों चिनि ताखुक बिदामनिनो जों दिनै जे लुकुरक सुबा हरमानि जों बनो रैरनाय ताबुक आं तो कैश दै फायजाया अनलाइन दै थाङै आं बनो रैरनाय ओंखाय जारा सुबा हरनाय हाकचार हाकचारनि जानि जार जे चुगलायमानि जारा सुबा हरनाय रना आं बेलाय बेलाय हामबाय मारो तामनि गाके चिनि ताखुक खरकसा तिप्रा सांगै omhai jorawo chugya jorawo sakphang kaham pano tini lukurok no lasia kiriya khayai chubasuk san horma bai bini chubasuk no lukurok chubalai mani bagai belai belai ni hambai maro tamni gake bini tabuk sakphang goron kunu chaya kari phano botini aske kari bsani nukhungni ongai chugya jorawo chubasuk ma sanka tamni gake जों जेफोरो जों सा खामयांफोर सिमिनो जों चुबासुग्र सानलाया गाहाम जराबो जों जेकुनु खायमे यांमन जराबो जों चुबासुगमान मा सानबले हेदना इनके जों नादि गोबां मालुकरा कमेन्ट खालायो बलंनि मैखोनतानि खोमोलोंग्राखौ फालपायदि रखनि कमेन्ट खालायो फिया बा आ कामिनि मैखोनतानि हरै रुजु फाइनानि आसे पसिबल करै मैखोन पास्ता तानै ति फाइपानो किला जरा हिमै फाइकानका ब अन्तत मा बाथाय हेपानो 30 बारले मा बा थांनाय लामाव आजकल लामा हासाल अब न दै आं साना मोजां माने के बाहाय आं बो सा काहाम याकुं काहाम फानो सुबा सुमा सान माने के अब हायसे नरं नं बेलायनो ताम सानाय लब लासिखा कबु किरिखा हमहाय आइ फनो नरग आनो आसकेना हामजक माने बागै सुबाका बेलाय बेलाय हामबाय जों गनों तो आदिनो जों थामन दिनो जों नुगै आसो गनों मकलनि मुक्ति कलाय खेना फुंनि माइमासे या दिबन माइमासे या बर सिमि खागै जाय मा दं जों कक साका नरंनि जेता गामि आमसानि सिजाक नुजाक रक बा आमसानि जारा सिजाक नुजाक रक अमहाय जेता गोबां मा चिनि नरंनि बसं गोबां मा आनावनि गामि लायबो जों जालतंखौ नोंखे जारा निनि बागै ताखुक खरकसा निनि गामिनि बरक ना बस निनि गामिनि बरक तो तै नना तिनि अमके कमेन्ट बेक खामिया सै दंगो ब खरकसा पुस कतर तंनाय बुंया तिनि लुकुरक चंगै रह कांके खना करै खना चंगै खांके सनि करै जेहेतु आमहाय बरक सनना तिनि कमेन्ट हामिया रै दंगो निनि गामिनि अंगै बखे तामनो वान सबै रक अमहाय के सैगेना bini wan sukma to saimia sak sak di wan sukma to ton tong ebono koroksa tei koroksa saimia ebono kono hamya ani saya belai borok kaham no bobo je bosai togai tong marok sak sak singe ko aboni bagai de ang sai tok tongai phano abake kok salayo tongai phano gari kok salayo kani sama bongai mano माने निनि तामो वान सु ताबो निनि गामिनि जिमजालक न सियार थाइमानि बागै दा ताखौ जलि जाखना बा तामो वान सु aboni bagai de abai khlaigala saimaya ephano sini kedek ma jora romai din jinjala tongmani bagai जों अबरनो शेयर खालायनानै ननांगौ बुइनु गया बुइनु साया खांके केबो साइमिया सरकारबो साइमिया न उनके आव गदगमा सालरमै सरकाराव गोबां मा जागा न रिपुले रोजा खाना एबनो सामुं खाइजागिनि बागै बार बा न साना नांगौ हानि बागै किसा साखा आ सामा बायदा जलेखा बा आसरायनो जोंमा सायानो जोंदि आमतेराव ना नांखा आनि जाया सुगिया तंमाराव तंखेयानो नागादि नागानो सानो के आनि जे कक सामारक जे वान सक मारक खन्दी आनि जाया तंखे आनो नागादि सामानि कक साका सामा तंखांके abono action खालायनानै साइटक दियानि बागै ओके नों ताबो देब्राइडल सिजन टुव तंनो गालारावन तिको थिटारावन तिको सेमी फाइनल तिकी ओइ नों चेम्पियन नोंनि थांगाता आ जराव नों स्कुटि मानाय बा 2 लाख रां मानाय आफोराव नों आ रां रां ताम खायने एक्चुअली ट्रिप्रा आइडल रिसाब माने रिजन के बाहायसे आ रां स्कुटि न तुयै आं कुनु
bukau bepar sigere actually ani dream no bohai resapma hafaro tongna ni musungo kabangma sini lai thangjak kereng sini respected celebrity sini sar Biswanath Hindi sini sar Arun Hindi borok ni resap mang compose khlaijak kereng rok ni compose khlaijak no resap na musungjago ke borok bai gedalai tongna musungjago music bai gedalai tongna musungo and bagai resap muni hafaro sini mung manchak thumani siang resabo ke obai no sini dofa kabangma sia sugya kongo obai no ang sawi pirei da kahamo tu man hene ang se abos bukasongo scooty bike to ang bepar krei hana ang winner ang keto abo mehet ni bodala pansapota abo hai Oke. Sini takuk bidamoni mol som beskang ni 9 tarik na 9 tarik bo galarawan resap nai nuai phalo nge norok bono saput khailai di bini bagai tamu comment sine musung silai di jehetu beskang salo chini mol som do phani ngai khorsa bo puila audition renai asa tripura haste o mol som do phani gobang ma lukurok tongo fiaba bo khorsa no tini amhai Tripura Idol season 2 platform kahamo audition doi tongo je bini mansak bo performance khai tongo ke ang obon koine jara chini jora news no nai gobang ma lukurok khanang jaga chubana rok no khani hai pai play hambai maro tamning ke borok tongo si tini chini taku bidamoni mol som tini amhai khomulung hai thayo phai audition donani sujug man phika na gangke ke tai kaisa kok jara beskang ni salo chini jora news ni bokhaktui gobangma lukurok no chubana musung khangke norok chubai horimano chung beskang ni salabo chung amaikeno chung chubainai lukurok no norok to ani tolauni video thanginai di check khaidi ang bo mahai video no topic tui snamkuk norok nai khanggen saimanai gobangma chung chugyarok no chung chugri rohoka tini chini kuya khoroksa ambasani chini khumbar deborma tini chenayot langjagoi tongo chung saimanka ajago thangka chini taku khoroksa chini ani sayokrano dara bishal tei ani sayokra chini dara pohor debor mangke norok joton saimana borok tini chini kuya khumbarna tlangai chenayot thangai tongo ge bini bagai bo jara nai tongnai takuk tai bukuk song norok je chuksak chini kuya khumbarna chuba horladi bo tabuk thangai tongo I think bo sogoina 2 din rok nangano hnoi chung saimano chung areng ni chung bini update rok chung man khangka chung norok na rui tongano engke jara nai tongnai takuk tai bukuk song na hai jotono hambai tini sin jarteng sing sinai